Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 10 ciq, 25 ciq kèní 30 høq tāshìlv́m wàí. Yadv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Galili mung taq tvríshìá mì Yuda vsvngrìí ang svng shvtlv́m wàò rvtnø ang nø Yuda mung dí mv̄nshìe. Wedvgvp nø Yuda vsvngrì shìyvt bwé tuq yò ráì. Iwe ang nv̄mrì bwé svng dìá mì mèpvng ang gø mvyø̀ncèí ngvngá mì. Wekvt Yerusalem rì tiqmaq nø angmaqí shvtlv́m wàò pè nø yapèni mø̀í ma. Iwe èyv̀ngnøng ang nø dèdè chaqdap yv́ngø kà shø̀n nìgø ang svng angmaqí pà gø màvl lò. Yapè nø Kristu ni í we svng durìí jø̀ngjǿng dǿmò we dv́ng mø̀í. Inìgø yapè kayv́ng kèní í we nø nøngmaqí sháìe. Kristu di daq kvt nø ang kayv́ng kèní í we kagǿ í gø mvshá lú ngò wae. Yesuí nø noqngø̀m tø̀ngnø taq vkiq sórí mvshv́rshø̀ nòe. Ngà kagǿ ǿngà we nvng ngà kayv́ng kèní ǿngà we svng namaqí jø̀ngjǿng èsháshà ma. Ngà nø ngà nøt ní døng dakngà we mø̀í, ngà svng dvzv́r dakngà pè nø ding pè í we namaqí ang kaq mèshánøng. Ngà nø ang yv́ng kèní døng dakngà rvtnø ngàí ang svng shá ngòe. Vrá angí ni ngà svng dvzv́r dakngà a lòe. Wekvt angmaqí ang svng tvplv́m wàòe. Wedø ínìgø ang rvtø̄ shvni mvhøqò rvtnø kagǿ gø ang svng wūrzú mvshvla. Mòngkàì tá bǿshà we pǿ we pème vnvm vchvng maq gø vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzvlong laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.